Om Suhu, Om Suhu ni bos, senggol dong. Om Suhu cubo ajak cewek random, tapi yang pulen, urang pulen pulo yo. Goyang di muko kadai Om. Cubo ajak cewek random yang pulen, goyang di muko kadai wak. Lah, tu alai ko. Sambia manggiliang lado, Om. Sambia manggiliang lado, goyang di kadai wak, mamuahnyo tu. Cewek yang ndak dikenal lo gitu, ha. Kalau bisa 10 porsi wak bali kini, iyo bana tu. Dari kapatang bali 10 porsi, 50 porsi, ndak tibo-tibo nampak dek awak tu. Ko iyo bana, ko awak tagih, ko sia foto profil ko. Jadi, jadilah. Tapi sabalum tu, jan lupo like, salin link, tambahkan favorit. Yang new request komentar, yang alun follow, follow sanak, posting ulang, di-like, posting ulang, di-like, di-follow lah. Kama lo lah awak cari, awak muko kadai puta-puta, awak muko kadai ko lo cari cewek lo, guys. Ah, ciao. Kak, Kak, ndak buliah ka kamera, Kak. Kak, izin yo, Kak, eh. Iko, Kak, ah, awak kan dapek tantangan dari PP awak gitu, ah. Ko agak ngepost, eh. Apa tu? Goyang-goyang di kadai awak ni, bisa, Kak, Kak? Awak minta tolong lo, Kakak, gitu. Awak dapek tantangan gitu. Boleh, boleh, boleh. Bisa, Kak? Boleh, boleh. Goyang kan, awak kan, Kak? Aku lah, Kakak, aku nak beli kamera tu. Aku malu. Oh, ya. Maaf ya, Kak, ya. Ya, Kak. Ka kadai awak, Kak, ya. Oke, oke, oke. Kan lain apa, Kak, goyang di muko kadai awak tu? Oke, boleh, boleh. Dari ma, Kak, tadi ko? Itu tadi abis sholat sih. Oh, abis sholat. Karena kalau pai ka tampek kendaraan lain. Oh. Kan apa, Kak, awak puta musik goyang dakek Batu Lado, awak permintaan challenge dari viewer awak gitu, Kak. Boleh sih, tapi kayak apa goyangnya? Ayo, beko contoh ni, Kak, ya. Oke. Di situ lah, Kak, ya. Oke. Oke, kawan-kawan, nah, beko suruah Kak ko manggiliang lado sambia puta musik, kan, baru, Kak, Oke, oke, oke. Awak cadiak lo, bang, penasaran lo, kan, Kak? Puta musik ya, Kak, ya. Oke. Ah, tapi tunggu dulu, sanak, ado informasi untuk sanak-sanak awak, yo. Jangan lupo mampir ka Ayam Balakak Fried Gadang Om Suhu, ya. Dan lupo mampir lokasinyo siko. Inyo di dakek simpang Presiden Katib. Di sabalah Lamun Ombak ya, kawan-kawan. Di dakek lampu merah sabalah kanan, kawan-kawan, di muko JNE. Atau buek ajo di Google Map, Jalan Joni Anwar nomor 43. Oke, sanak? Oke. Oke, Kak. Kak, makasih banyak ya, Kak, ya, lah masuk konten awak, ya, dapek challenge tantangan awak dari viewer tadi kan, goyang-goyang di apo, Kak. Tu makasih lo, Kak, lah makan kan.